Nyob zoo na, nyob zoo. Nyob zoo na, peb tuaj thaij nkauj na. Tus phej nyob hauv no, tus phej txaj txaj muag na. 30 no tus no. Nyob zoo na, no peb tuaj mus thaij nkauj. Tus no tus neeg ej na. Tus tub hu nkauj tus tim no na. Xws li kuv yog tus kuv kaus. Tus no yog tus Mws Koob na, tus no. Thaij nyuaj dhau ces thaij kiag yam Xeeb Vwj thaij kaus loos mas yog kiag nyaij. Nyob zoo, nyob zoo. Rau qhov tias koj nyiag ua koj ces yog ua li puas tab ces koj nyiag ntsaub ntsaub no ces ntsaub. Koj sim muab plaub plhws sab tod qaij ib thiab puas zoo nrog sab thiab koj xis sab twg. Nyob zoo na, npaj siab saib peb xus nkauj yuav tawm tshiab no. Hnub no plab tseem zais rau kuv. Yog plab tseem zais rau kuv os. Tiag. Nrog poj niam ces plab. Dag kiag. Nrog poj niam tseem zais plab tod mas nrhiav yam huab yam. Nej cov nrog nej, nej thiaj paub. Tus no, tus no tus paub khav tshaj plaws. Tus tom no, tus nug plab zais. Tus no tus paub tias txiv neej nrog poj niam plab zais. Tus yaj thiaj paub na, ais los npaum huv na. Peb tuaj thaij nkauj lig kawg nkaus li twb yuav tsaus ntuj na. Tam sim no twb yog 6 moos. Kuv tsis nyob qab yom, tso nkauj yom.